Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui on va voir comment refaire ces étoiles sur After Effects. On commence tout de suite, donc pour démarrer je vais venir créer une nouvelle composition, je clique juste ici. Ici vous pouvez la renommer, donc moi je vais l'appeler étoile. Ensuite pour les dimensions je vais mettre 1080 par 1080. Le framerate je laisse à 30 images et la durée de la composition 5 secondes c'est très bien. Je viens cliquer sur OK. Pour démarrer on va avoir besoin de créer une étoile, mais juste avant ça on va se rendre en haut ici dans Edit. On va venir ici dans Préférences et on va se rendre dans Général et on va vérifier d'avoir cette case là de cocher. Ça va permettre que notre point d'ancrage soit automatiquement centré lorsqu'on crée une nouvelle forme. Une fois coché, je viens ici cliquer sur OK. Je me rends dans la barre d'outils, je reste appuyé sur le Rectangle Tool, je viens sélectionner Star Tool, je me rends sur mon plan, je viens dessiner une étoile en restant appuyé sur Maj. Je vais faire une étoile à 8 branches. Si jamais vous n'avez pas 8 branches à votre étoile, vous pouvez venir cliquer sur la flèche directionnelle, ça va permettre d'augmenter ou diminuer le nombre de branches que vous avez sur votre étoile. Donc moi je vais la remettre à 8. Une fois mon étoile de créée, je viens ici dans la fenêtre Align pour centrer mon étoile horizontalement et verticalement. Si jamais vous n'avez pas de flèche directionnelle sur votre clavier, vous venez ici sur Polystar 1, vous allez sur Polystar Pass 1 et ici le nombre de points ça correspond au nombre de branches de votre étoile. Si je viens le modifier, je vais venir l'augmenter. Là je vois que j'ai une étoile à 20 branches et je vais venir le repasser à 8. C'est parfait. Donc je peux venir fermer les paramètres de Polystar 1. Je viens faire clic droit sur Polystar 1. Je viens cliquer sur Convert to Bezier Pass. Je me rends ici sur le petit rectangle pour activer la grille. Je vais venir prendre mon Pen Tool dans ma barre d'outils. Je vais venir zoomer un petit peu sur mon plan. Je vais venir prendre le point de la branche de droite pour l'étirer un petit peu plus loin comme ceci. Je vais me rendre en haut de mon plan. Je vais prendre le point de la branche du haut que je vais étirer également. Je fais pareil pour la branche de gauche. Je sélectionne le point, je l'étire et je vais me rendre en bas pour faire pareil avec la branche du bas. Une fois fait, je peux venir repasser ici en Fit. Maintenant, je vais pouvoir venir enlever ma grille. Je vais me rendre en haut pour modifier la couleur de mon étoile. Je vais la passer en blanc. Je viens cliquer sur OK. Ensuite, je peux venir faire clic droit sur mon calque, renommer. Je vais appeler mon calque étoile. Une fois mon calque renommé, je peux appuyer sur S pour afficher les paramètres d'échelle. Je viens activer le chronomètre d'image clé d'échelle. Je vais venir passer la valeur à 0%. Je viens me placer un petit peu plus loin avec ma tête de lecture. Je vais venir passer l'échelle à 100%. Et ensuite, on va placer notre tête de lecture ici à 1 seconde et on va venir passer la valeur d'échelle à 0%. Ensuite, on peut venir sélectionner les images clés et faire F9. En gardant nos images clés de sélectionner, on vient ici dans le Graph Editor. Si jamais vous n'avez pas ce graphique là, vous pouvez venir cliquer ici et venir sélectionner Edit Split Graph. Ensuite, vous allez venir sélectionner l'image clé du milieu. On va tirer la poignée de droite vers la droite et on va faire pareil avec la poignée de gauche, on va la tirer vers la gauche. Ensuite, on peut revenir ici dans notre composition. Donc là, on peut regarder ce que ça donne. C'est parfait. Maintenant, on va venir ouvrir les paramètres de notre calque étoile. On va se rendre ici sur Add et on va venir sélectionner Pucker and Blot. On va venir ouvrir les paramètres de Pucker and Blot 1. On va placer notre tête de lecture au milieu. Donc là, cet effet-là va nous permettre de déformer mon étoile. Vous voyez que si je diminue ou j'augmente le montant, mon étoile se déforme. Donc moi, je vais venir passer la valeur à 10. Je vais activer le chronomètre d'image clé du montant. Je vais placer l'image clé au début de ma composition. Et ensuite, je vais venir passer la valeur à -100. Et je vais placer l'image clé à 1 seconde. Et je peux venir sélectionner mes images clés et faire F9. Ensuite, on va se rendre dans le panneau d'effets et presets. Et on va venir chercher l'effet Deep Glow. Donc malheureusement, Deep Glow, c'est un plugin qui est payant. Mais si vous voulez, vous pouvez utiliser le glow de base d'After Effects. Donc une fois trouvé, on glisse et on le dépose sur notre calque étoile. On se rend dans le panneau d'effets contrôle. Le radius, on le passe à 400. Et l'exposition, on le passe à 0,1. Maintenant, je vais venir placer ma tête de lecture ici à 1 seconde. En ayant mon calque de sélectionner, je vais faire CTRL-MAJ-D pour couper mon calque. Je peux venir supprimer la seconde partie qui vient d'être créée, j'en aurai pas besoin. Maintenant, je vais venir fermer les paramètres de mon calque étoile. Je viens cliquer sur mon calque et je fais CTRL-D pour le dupliquer. Je viens passer mon calque étoile 2 sous mon premier calque. Je viens le sélectionner et je vais le décaler de 2 images. Avec ma tête de lecture, je vais me placer un petit peu avant. En ayant mon étoile 2 de sélectionner, je vais me rendre en haut pour changer sa couleur. Je vais la mettre en bleu. Une fois sélectionné, je viens cliquer sur OK. Je viens ici sur mon étoile 2, je fais CTRL-D pour la dupliquer. Je viens placer l'étoile 3 sous l'étoile 2. Je viens la décaler de 2 images. Je me rends en haut pour changer sa couleur. Je vais prendre un bleu un peu plus foncé. Une fois sélectionné, je viens cliquer sur OK. Ensuite, je viens prendre ma tête de lecture, je vais me placer à la dernière image de mes calques. J'appuie sur N pour réduire ma zone de travail à la taille de mes calques. Je viens faire clic droit sur ma zone de travail et je viens cliquer sur Trim Comp to Work Area. Ça va me permettre que ma composition fasse la taille de ma zone de travail. Donc là, je peux regarder ce que ça donne. Avec ma tête de lecture, je me place au début. Donc là c'est très bien. Maintenant je vais me rendre dans la fenêtre projet. Je viens faire clic droit, nouvelle composition. Cette fois-ci je vais créer une composition en 1920 par 1080. Je garde les mêmes paramètres que tout à l'heure. En haut dans le nom, je peux venir marquer render. Et ensuite je viens cliquer sur OK. Ensuite je vais venir importer mon background dans la fenêtre projet. Je viens glisser mon background dans ma composition. Je viens glisser mon logo After Effects dans ma fenêtre projet. Je le glisse également dans ma composition. J'appuie sur S pour modifier son échelle. Je vais passer l'échelle à 50. C'est parfait. Je peux venir fermer les paramètres d'échelle. Et maintenant il ne reste plus qu'à venir ajouter notre composition étoile. Donc on la sélectionne. On la glisse ici dans notre composition. Donc là si je déplace ma tête de lecture, on voit bien notre étoile. Le seul petit problème c'est que là avec le glow, on voit bien la délimitation de notre calque. Donc pour régler ce problème là, on va se rendre sur notre composition étoile. On va venir faire clic droit, composition settings.
Donc il va falloir que j'augmente un petit peu sa largeur. Donc je me rends ici sur les paramètres de largeur, je vais la passer en 1920, je viens cliquer sur OK, je me rends dans ma composition render, et là c'est parfait, je vois plus du tout la délimitation du calque. Donc maintenant je peux venir cliquer sur mon calque, appuyer sur S pour modifier son échelle, je vais la passer à 50. En ayant mon Selection Tool de sélectionner, je vais venir la déplacer sur mon plan. Donc je pense que je vais réduire encore sa taille, je vais la mettre à 35. Je peux faire CTRL D pour la dupliquer, je vais venir la déplacer, j'appuie sur S pour modifier son échelle, je vais passer son échelle à 25, je vais même la mettre à 15. Je la déplace encore une fois, je viens faire CTRL D, je modifie son échelle, cette fois-ci je vais la mettre à 20, je la déplace une nouvelle fois sur mon plan et je vais en ajouter une autre en bas. Pour ça je fais CTRL D, je la déplace, je la mets juste ici, je vais venir passer son échelle à 25. Ensuite si je veux que les animations se fassent pas en même temps, je peux venir décaler un petit peu mes calques, donc je vais les décaler 2-3 images. Maintenant je peux venir réduire un petit peu ma zone de travail, je vais la mettre à 2 secondes juste ici, et maintenant voici le résultat final. Et voilà, on arrive déjà à la fin de cette vidéo, j'espère qu'elle vous a plu. Si jamais tu me découvres avec cette vidéo, n'hésite pas à cliquer juste ici pour t'abonner. Si c'est déjà fait, tu peux cliquer juste ici pour regarder une autre vidéo. Et en attendant, moi je te dis à la prochaine, bye bye.